Sagudayan nga ron ti surat, pagkasalitaan ni Janet idi kalmalay nga paset ti pagkasalitaan ng Napoluan, duwa kami di tapusom. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Ta Jack impakpakaam mo iti asawak ani Marvin nga gawid akon manipod iti Hong Kong. Takayat kong surpresain ti asawak. Duwa nga tawen nga nagtrabaho akas DH sa dia Hong Kong manunemi ket imbatik ni Marvin nga asawak ken ti walon ti tawen na ani Christy nga anak mi dito Pilipinas. Kayat nangasawan mano, nagabrudak, nga pinanawak na kiti agama. Kaya dita, Jack impakada ti panagawid ko, amuda nga agawid akon ngem Jack imbaga, noan niya nga aldaw, kayat ko nga sorpresahin ti asawa. Kat na sorpresa nga agpaiso, idilukat na tinidaw, iti balay mi nga tinugtog ko, kat iti namintal nga daras, nakaw, nasyak. Sika? Talaga nga siya. Malaksid ano adanam na may mga dumteng asa baling malaksid kanyak, darling. Angim, anangangim. Abi nga di mo yung pakpaka mo. Tapos sabat, sinabad na ko may report, darling. At da ako nawanin ti problema. Oo, anya, dinakadipastriken iti uneg, ti pimintasan nga balay ta. Nga di kiti nagbambano ka kiti abroad, tinaigastos, iti pan nakapapindas na. Dinakadipastriken. Kasama na, sweetheart. Sige, ano po, ano yun na ta? Hindi ko sila balik mamati. Sobrakan! Ay na mailiw ako na yung kengka. Mailiw kami nga gamakeng ka. Kinuna naman. Siyempre ka karod manunemi kat nabati akiti unek ti silid mi ti asawa kat napaninsarik ti asawa ti kiti karga iti makasukatak. Siyempre. Pinasyar ko ti kiti dumang silid. Natungpal metlaing tinagtutulagan mi. Natungpal metlaing tinagtulagan mi plano a panakabadakkel ken panakapapintas ti balay mi. Idag isublat ko man ti mapan ko kitahin ti kusina ingkawid ng ti asawak. Papanong pa lang. I miss you. And I love you, sweetheart. Abay. Tanya nga rin kahit mo mapasama kita. Ha? Sang-sangpet ko, nabanno ka, ken maysa. Di mo ka di mapansukunin ti anak ta, in eskwela da. Madamdaman ton, darling, apagsunto. Alos ton tumala patarik, day tricycle tayo, tapno mapangkusukunin ti anak ta, iti eskwela da. So, my God, darling. My God, iti kwarto ta. Inta isibro di kwarto ta. My God. Uy! Marvin! Marvin! Oh my God! Pinagustuwak ti asawak manong nemi ta kinapudno na kat saan lang isu ti mailiw nito ket oray siya. Ket mailiwak unayin ken kuana. Iti unos ti duwa nga tawen nga Jack narikna dagiti nairut nga arakop na ket Jack metta na arakop isuna. Iti duwa nga tawen nga Jack narikna dagiti na barang nga bibig ti asawa kakiliw ko launay. Wen manong nemi nagmaris rusas ti uneg ti kwarto mi ken ni Marvini di daydi nga kanito. Ket tunggal maipalais nga aring engken sumngaw karigi di bibig ko ket adda na ibudi nga ayan. Ayat nga napudno ken kaslaawan patinggana. Oh, Marvin, darling. Sabi ko tapudno di ko na idi nga awan ti sabali nga inarakop ken inagagkam. Kinunak manong nemi. Nga dagitoy ti adda ngamin iti kinunak ken kuha na dagitoy manong nemi ta adda ngamin mangite-text kanyak idi nga adda kano chicks na. Ket sabi ko pudno nga pamadpadagas da iti laeng na ito nga may dandanon. Sabi ko pudno nga pamadpadagas laeng dagidi nga na dandanon kanya.
Ket ipan nga rod adagos dinabayagan nga panakailiw ti tunggal maysa kada kami ti asawak kadi di tamalpas dinagdagkon nga mapannan sukunen ni Kristi iti eskwela da. Takailiw ko matlaw na yan ti anak kumanong. Manulat tawon na idi, itan, nanayunan ng manong. Ti makadakas manong Nemi. Nalipatan ni Marvin ti cellphone na itirabaw ti lamisaan iti kusina. Idi kita ada talo nga message. Idi upenek. Babes. Babes ti nakapunpok. Nga nagkapuan ti text. Nagsiddo karak manong Nemi. Ha? Anya da ito yung nabatok talak. Binasak. Kung kamadamdam ako nak. Diyos ko. Sinurpresak ti asawak ita, ikan ita. Siyak kadimat, iti sumarunong masurpresa. Pudno nga tamit lain na gidi, dandanon ta kanya gidi, nga anda kabit ti asawak. Nga duwa kami ti tapuso. Duwa kami ti puso na. Binasak na gidi talo nga text messages manong Nemi, ket kasto iti pa nakabasa. I-text mo to nga road, babes. No, anyan to nga oras nga kita ta. Nagtulagan na nga kita ta. Ituloy ko. Di may kadwa nga text. Apay nga awan text back mo, babes. Ket di may katlo. Basta urayan kan tulatan, iti dati nga pagkitkitaan ta, babes. Kumatang tan tulatan. Ta iti unek ti hotel nga merienda ta. Hotel? Hotel? Dakiti ayop. Dakiti ayop. Nukas takit pudno nga da babae ti asawak. Lipliputan nagdasawak. Lipliputan nagsakit. Sisakla yung pangarap nga pudno ti amin. Sikat ipinatik idi Marvin. Taado ti mangitetex nga da babae. Pinagtalined ko ti panagtalik ko keng kagam kayam. Kit pudlo, ayop ka Marvin. Ayop kayo ti babae. Ayop kayo. Ket ka po ta jak pelamapnek manong Nemi pinadas kong indayal ti number tinaikabil nga babes ti cellphone ti asawak babae ti simbongbat. Nga ti umuna, nga ti amuna ket siyak ni Marvin gaputa. Gapoy ti pungtot ko ket pinagsawsaw akday nga babae. Hoy! Nasino ka man nga puta nga kamalala ti asawak, balbalagan ka. Sarde nga mon ti asawak tano saan? Nalakalayang ti bayad itan di biyag mo. Papapatay ka kadag iti hired killer. Ayop ka. Among nga dasawan ti asawak. Among nga dasawanan. Nakirelasyon ka pa hilaing. Nagadurita ti sa balik ko mga lalaki yung pakirelasyonan. Nga pagipakudkudang tinabudok ka. Nga man yung tinaramid mo. Ti pala asawak. Gatel nga babae. Agagatel ka gayam. Adaywam ti asawak. Adaywam ti asawak. Tano saan? Talagang nga bayadak ti biyag mo. Tapno maksayan ti kaskeng ka nga gatel dito lobong. Ayop ka. Adu pa'y manong Nemi naging imbasbasawang ko kenkuha na ajak amono nangig na amin wano inyof na ti cellphone na. Kaya di mangig ko ti ungor ti tricycle mi manong Nemi. Aday ta nga tricycle ket nagatang babaen iti ado nga rigat ko iti abroad. Makapung tutaklat ta manong. Kayat ko nga parparin ti rupa ti asawak. Ngem tinared ko laing tiriknak. Kayat ko nga maipapas pa lang umuna ti arakop ken maipapas ko pa lang nga maarakop ken maagkan ti anak ko. Sa amin to baliwa na pagsalitaan tinalapat iti asawak ti amin. Ini makita na akong ti anak ko manong Nemi ket kastao na yung titaray na nga may kanya ket sinabat ko met nga nagkinarakop kami manong Nemi ti nakairod.
Talaga nga tiyakon ka. Talaga nga oh, ilo ko kin ka anak ko. Anak, manaksak anak na dintengkan mami. Saan kan to ng subli di abroad mami ha? Talaga nga tiyakon kahit petag subli anak. Nagruna. Anak, nangruna kat anya mami. Hanggang sublin. Anya anak. Nangruna kat talaga nga talak nga aramid ti amam. Ano ko na mami? Natuktalak ti aramid ti dadim. Ha? Anyo ti kayo? Anyo ti kunayo nga natuktalan yung aramid ni dadi mami? Um, ko anak, sabi nga, kaso iti bagak. Dakalan ti anak ko, akin napintas sa kaski ni mami nakabintas. Kaski ni mami na nga napintas. Ngayon, naling kadimit lang ti anak ko. Diyos ko da? Naling kakadimit lang Diyos ko yung anak. Ha? Kituin na mami. Ngayon siya ang siyak ti kalalaingan. Ano? Sinungar ti kalalaingan? Ni Miss Trami, oh. Ngayon sikat kalalaingan ka na kayo nga kakaskolaan. Oh, mami. Very good nung hasta. Agor ka. Urayan ta nga makaluto ni daddy, ha? Sa tantuman. Umay ka anak. Iruwar ko na giti kanipakidakin ka na giti pasarabok nga arawaten kinayayam mo. Ado anak. Ginatang ko amin para ken ka. Kada mo amo gusto mo amin. Ha? Kung sige, mami. Amo ka mo gusto mo amin di kiti insangpet ko para ken ka anak. Saan amay isarag ni Marvin Tiropa na kanya bayat nga mangmangan kami manong. Naduktalan na, nalipatan na jay cellphone na. Timawag siguro na jay nga babes ken kwa na. So nga saan na maisarang Tiropa na kanya. Kaya di mapan na itulod, ti anak mi, iti eskwela da, iti di nga malem manong. Agawit ka nga dagos sa paman nga maitulod mo ti Kristi. Tagsarita tatalepa. Tekto. Agawid ka nga dagos sa paman nga maitulod mo ni Kristi. Tagsarita tatinalapat berpin. Darling tarupam. Sige. Hindi tulodon ta, anak ta. Kaya agawid ka nga dagos ha. Agawid ka nga dagos. Jack nabupuutan nga agar arubos ti kiti luwak bayat nga ururayak ti panagsubli ti asawak manong. Nakapanpinnas idi ti tulag mi ti asawak. Agbati ka ket aywanam ti anak ta tayo agtrabaho di abroad kunak. Ket no andak to ni Jai makagatang kanton di bukot mo nga tricycle. Mapapintas tanto matin ang mapatakkel na ti balay tayo. Ket iti panagawid ko adanton puunak ngagnegosyo. Kasta iti manong nemi ti nagtulakan mi. Nga mawampay ti makatawan ko ijay, idi taadun ti mangitetex kanyak at ti asawak ket adda kabit na. Ket tunggal sa langadik ti asawak, awan ko na naman. Awan ko na nalata. Nga ipapilit manong. Gapot sa dakkel, ti managtalag ko kenkwana, iso nga pinagtalinaed ko, ti pamati ka dinak may tulad nga liputan ti asawak. Ngem kayam ta. Nagsakit na itong inaramid mo, Marvin. Kasla Jack, amo ti mamakawan ken ka. Jack, amo ti mangpakawan ken ka. Kasla sangkan nga maawat pa'y. Diyos ko, silawan niyo ko man ti panunot ko. Jack ko makapanunot iti may kontra iti asawa. Silawan niyo ko man ti panunot ko. Amo na ko man ang nugutin ti kinapudno. Kaya di kanina ko mga dinantun aramidan pa. Diyos ko pa nga asiyo. Tulungan takam ko may ti asawak. Diyak kaya marakrak ti pamilya amin, Diyos ko. Isong natulungan nakam ko ma. Kinon ko na kang karkararag manong na yun. Manong nemi ingkarkararag ko na kita ngarataan taman irapin nga ablaawan di kita madamang agbibuya kanya kita ni Evangeline Penaria Hidalgo, ni Norma Dancel, Teresita Ising Dapon Peregrino, Alisa
alay sa Dulay, Joey Magawi Sandagyo, ni Delia Maldonado, paring boy, Candelia, happy watching. Lilibet Tino Cabugon, Edito Sablay, Leonida Vidal, ni Lerma Rokutan Wenceslao, ni Flor de Lisa Sadangil, ni Gilbert Ana Flor Veloruso. Oy, kumusta ka dito sa Sawang San Juan Ilocosur? Christine Claire Dulay, ni sino pa eh? Ni Erlinda Pantirosete, ni Reyna E. Pascual, ni Marisa Parawan, Marisa Menor, Maria Reyes, ni Connie Tepang Magaway, ni Delia Mariano Gorgonio, Arnold Acuba, parang Arnold Acuba! Astawatan ka ni Nena Patricio, agramatan ka ni Johnson Pagaduan, ni Mami Lucy Damo, ayan, so na kita, ni Ella Corpus Taganay, ni Mercy Emuslan, Rafi Kamangeg, ayan, sige, ituloy yung tagbuya, ituloy ko nga ibasa, may pagkasalitaan ni Janet, papagayo. Dagito'y idi tinagtultulagan mi ti asawak manong. When? Gumatang kam to'y dinakkel nga freezer, ta isunto ti pagpatangkanak iti ice candy nga mapan kung to isurusur nga ilako, amismo ka iti parkingan, iti tricycle, iti sentro ti lawag. No adda piso nga kanan siya iti maysa nga ice candy kat makalakuak iti limagasot wenno sa nga ribo nga ice candy ti maysa nga daw. Di kat adda sa nga ribo a pisos ko aganan siya iti naldaw. Nagasam na itamanong. Ngayon kasla na tunday, sorry, ngayon kasla na tunday matenda ito nga plano. Gapo iti kasto nga inaramid ti asawa. Urayak ti panagsublina. Kada krinisot kami. Nunasken nga tumalaw isuna iti na ito nga balay kat tumalaw. Diyak pagtatakunan ti kaskeng kuha nga lalaki. Saan nga sinsinan ti sugat ngayon palay ni ti puso. Sugat nga nakasaksakit ka nakaot-ot-ot unay. Idi dumteng ti asawak kan nakastrek iti unek ti balay mi kan idi dumanon iti ayan ko inarakop ngagsangsangit ngagpakpakawan. Janet, pakawalan na. Pakawalan na ko ba, darling? Pakawalan na pangasim. Manong name naggulagulak, ibatanak. Di nakaroko pa nakasta. Awan ti karbe nga mga rakop kanyak itan. Kalpas nga nutok talak, galiniputan nak. Manglilipot ka. Saan ka arukatan, Janet? Nunaskin ngagparinto mga kitisang uwanan tapno mapakawan na kita rabideg. Pakawanan na ko ba? Kat aramideg, ikan na kumain ti maudi agundaway. Ikarik jak to nararamindan ti makirelasyon iti sa bali sa Anton Janet, darling. Ikarikan ka. Ikan na kumati maudi nga tsansa, please. At dagahin po nung aramid mo. At dagahin po nung aramid mong apay sa mong inamin, hindi. Diyak kamin kayat nga maapektahan ti panagtrabaho. Iso nga, ore no maamuam tong kunak. Basta, adakan dito'y Pilipinas ko na. Ngayon mapingan di mo isardeng nga dagos. Apingan di mo isardeng nga dagos. Ano ko, nagbindota. Ngayon may kanak ko matikod daway ko ng mga ator dito nga bindot ko. Darling, kanak ko matikod daway nga mga ipanagdag ka napudno itan, nagiti karikan ka. Saan ko doon nga ramidan pa dyan at santo, mamati ka kumaw. Magdalaw ka! Dinak ka di mapakawan. Adado nga amang ti kwarta ka na kapatid sa ito nga balay. Kani batin J-tricycle. Hurisi ka din na inagan. Ngem kwartak tinigatag ti motor. Sidecar ken tini iti nakangin na nga bayad ti franchise. Kawan ti karbang ka dagiti bunga, dagiti krikat ko ti abroad. Ulit dagdag papakasikan ka, Janet. Uwawanin na kumay ka na kumati maunti ko dawa. Ipangaso, ipatan na ko nakit, ipatan na!
Masaksaktan ang ti panangarakok po kanyak. Masaksaktan ang ti panangarakrakin po kanyang ipatadnak. Adadangan di ka mapakaon, hindi pala ibaaryan. Haryaan na kon. Kaya nakasaksakin din ti magbagig. Iti araran ket inaryaan nak nga rod manong name ti asawa ket imbes nga isu ti urayak nga pumanaw. Siya kon tinagrubwat mano. Nga inalak dagiti pasarabok kadagiti anak ken kakabsat ko sa akrimwaren. Ngem kinamakam nak ti asawak. Papanam darling. Darling taropam. Darling papanam. Siya kon tagtalaw. Takon namita nga di mo kahit tagtalaw. Awan tagtalaw ka na tayo. Ken di lamang balin. Nga di tataunag ti balay ket ne adon dagiti biyangot nga karuba. Tamabaing ka? Ha? Tamabaing ka matlaing nga mamuan dati alamin mo? Taada ka di pa'y bain mo? Panagkunak at awang babain mo, Marvin. Darling, please. Inagitad ka na ginaganak kin kakabsat ko, nagitip sarabo ka nakwada. Kadaglugang ka rin ni tricycle tayo. Taduatan ti mapanmanging kabil ka na kita nga pasarabong ka nakwada. Oh my God, darling. Ili tricycle. Ingkan tulat na sukunin ti anak ta. Ha? Ingkan tulat na sukunin ti anak ta kunak. Nasapamot pa eh. Nabitlaing ta, iruwar ko ti tricycle ha. Darling, datamit lang mismo ti mapan ka na ginaganak yan ka. Gata, agkuyog ta. Ket nagkuyog kam nga rod iti asawak nga nagpaaway iti dayain nga sentro ti lawag ta sadya ti ayan mi mano. Irinto ta ti sentro ti lawag ti ayan ti partido da Marvin. Nasurpresa di kiti naganak kanya ken kakabsat ko agraman di kiti kabagyan mi mano. Ket adu di kiti imay si marabo kanya. Nadlaw ni nanang manunay mi nga da problema. Iso nga di maisina kami iti ayan di kiti simmarabo pinulutput nak dakadi problema yu ti asawam nga nasang padam anak takas na tilakam ada babae ti asawak nanang napanagnagamon tamuyo ka di naidandanon lang ka na kami idi anak mawan ti pamaniknek mi, kari kiti kakabsat mo, no pa'y ko na idi ni tatag mo, nga iso ti mangaramid ti pamuspusan tapno makaalat ti pamaniknek. Ngam na pa'y. Sa mimat nga basta idanon ken ka, at awang nga ro ti pamaniknek mi. Iso nga ko na iti ni tatag mo, nga orayin na kalagin nga tumteng, tasigan to na mismo ti mang paniknek, ket na paniknekam ka din. Nalipatan na ti cellphone na itay. Napanasukunin ti anak mi ti eskwela da. Nanang. Kat nabasa ka mismo na text ti babae na. Ken nakasarita ka mismo ti babae. Inanugot ka di ti babae na. Ti asawak nanang ti bismo nga nanganugot. Kastawan ti panagsangsangit na nagpagpakawan. Ken nagpagpakasig ang kakti maodi akong daway. Kading karina nga dinanton ka no aramidan pa ti amin. Nanang, tsaka mo, takaslap. Tsaka mo ti mamakawan. Hanak, di mo kunain nga di mo amo ti mamakawan. Tarumbay unay nga amo tayo. Nga pakawanan di kiti nakabasol ka na tayo. Agpakawan manuno saan. Pakawanan, ang depende ken kano, kayat mo pa nga kaden na isuna, wano saanin. Pagtalawag nga rod, ngam kaslam di namat kayat ngarami din ti agtalaw nanang. Why? Paibatik kang kuha ni tricycle mi atam. Orin no isto na inagan. Ngam kuwartak tinagatan. Anak, no kanyak laing nga biyang akit nasken nga ikamit ti tsansana nga mangipaniknek nga pagbabawyan na tinaramid na. Kan mangipaniknek nga saan nantun nga ramidan pa iti agbabae. So nga kalawam kumatag panunutan na ipagpagapom kuma iti anak yo. Ta iso lakid di iti ang runaan nga maapektaran no agsina kayo iti asawam. Nanang.
Ket pati ni tatang manunemi ket kastamet iti pamalakad na kanya. Wen manong, pakawanek kano, kenikak ti asawak iti tsansana, ti kundaway na tapno isumit lang ti mangagas ti sukat iti puso. Nanang, ano taguno niya? Ito man kikyaw nga, kamo, manipod iti adatoyin kat dadan. Di mo't pumanawan. Gado yung ako matiliwan ti pupukyo. Di mo't matiliwan ni tatang mo. Nila, babae mo na tatakikyaw. Manong nemi kinabudno na kita naringring baho iti pusok ti pamateg ko ti asawak ngem ti gurak nga mariknak gabo ti madingen na ramin na. So nga, iti nakaawit kami dito ti balay, manong nemi balbaliw manen nga dimawat ti asawak ti pamakawan. Ulitek, ulitek tulat na ti dumawat ti pamakawan mo dyan, pakawalan na ko ba? Nagbababawi ak iti naramid ko. Nagbali na ka na rukop, bayat iti kaawan mo. O madayo ka pa wano saanin. Kaya nagbali na tun nga, natibkel. Diyak tunulitan pa iti, mangsukat iti puso. Ikanaklayan ko iti gundaway ko mga ibanagnek. Kaya na mangsulnit ka rin kita kurangan. Kaya mga ramid ti amin, tapno siyak metlayang ti mga gas iti sugat ti puso. Pangasim. Please, di na ka di mapakawan. Nagrikat di mapakawan. Gusto lang no kayat mo. Nasika kumati ng sugatan. Mapakawan na ka ta? Siya kumati ng basol. Saan lagi diya? O, madlagayam. Ngayon, agbalin nagtunga na po nun kang ka. Amom, nunjak na pampanunutin, ti anak ta. Ti anak ta, ti kang runang maapektaran. No, kumatawan ti anak ta, saan ka kumang apagan anupay? Diakon kayat pa'y nga ayatin, ti kasken ka nga, narukop, nga di mo amuha tong paren ti karim. Saan kuntun ngulitin pa, Janet, please? Promise. Kayat ko makasarita iti sangon-sangon dahil nga babae, Marvin. Ngam awan kami. Iday matlaing kat imbagak, nga awan kami. Nga sardengan akon. Nga din ako naribukan pa. Asin mo kami dahil nga babae. Kinaobra ak ti grocery nga nagtrabaho hak sagbay nga nakagatang tayo tricycle nga impaspasada. Nga uri di saan kan nagtrabaho iti tayo nga grocery kat intuloy iti relasyon nyo. Ngayon saan itan, darling, promise. Ngayon kahit kung mga mismo keng kuha na ti panagkarina nga sardengan na kan. Isong ipapuspusam ti amin, Marvin. Tapno makapagsasangot tayo ng talo. Taging gangan tsak makasarita na dyan nga babae. Saan tumadlata nga maikat ti panagatap ko. Hangataan mo. Baka nalimat kay tumadlang sinsinara. So ngay kang katigondaway mo nga mang tawag iti na dyan nga babae. Ket urain to rabi matlaing. Ket tagsasarita tayo nga talo. Sige. Aramitik Janet. Ngamsak ba nga manipatak? Abay, inaksod no gamin Kristi. Baka ururan na kitang tinakta. Sige, ingkakaroon din. Idi makasangpet na kiti agama manunemi impapas bimanen iti anak ko din naging niliw dimi na ipapas itayal daw. Ket ti asawak manunemi sumat manen ti nang isagana ti pangrabyan. Pangrabyanan mi. Amoy mami, itay nakasubliak sa eskwela mi. Impadamag ko nga dagos nga simangpet kan. Kada niya nga roti ko na ni mamo. Kaya nagre-classmate mo. Tay ngarod sarabumin ko na mami. Ken kaya da kanu nga ramanan manen ti aramid mo nga iskendi. Naramanan da idin. Ti naramid ko nga iskendi kasang ka di. Napang ka naglako idin sa eskwela mi, iti ice candy mami.
Nalipatan mo? Saan ko malipatan na dyan? Kasakbay nga nagkabrutak, naglaklako tayo sa kanya, di ba yun? Kahit, anapit ko nanda. Kahit taka naman nga maramanan tayo sa kanya, sige, maramanan dantuman. Mapangkanto aglako di eskwela mi. Bayamanak, tayo to bigat. Ikam to gumatang kini dating takil nga pagharamidan ti adu nga ice candy. Ket dati to classmate mo, kini maestrayo ti umunang paramanak ti aramidek. Ni peso mami, isunto ti bang sarabok kadakwada, ipasarabok kadakwada. Ken dito nga talaga ti planok nga negosyo anak. Ti bang aramid, ti agaramid ka naglako ti adu nga ice candy nang runagat ni. Dandanin ti fiesta. Santo graduation. Sumrek ti kapudot ti jembo. Naganar lagi ti ice candy. At danto manin istor tayo, mami. Istor ko mismo di kiti aramid ko nga ice candy. Kana. Inakto ka na kiti paradaan ti tricycle, jeep, iti sentro, kenore sa dino. Sa dino basta danam na nga adu ti bang gusto ti lako nga ice candy. Nagmayat na ita nga aramid ngem ti mapan agtrabaho ti abroad, mami. Ti amin, nangka-omot ato yung may mayat, saan ka na ko na mapalawan. Ken saan tubad nga chichiks ni dadim. Awan ti chicks na, mami. Hala. Lalo, salsalag ni dadim, Awan chicks na. Alala. Saan nga dapat ipagsalitaan tanak. Ngem, noan niya talaga ti plano kita, tadakon, kung saan akong nga maduyupay, isuot itong palag. Agurnong tayo, para tinaran niya ka masakbayang anak, kaya mga nodan tumatbay sa awon wapay nga kapsat mo. So nga naskin isa ganahan tayo kinitadim, isa ganami kinidadim, para tinaran niya ang masakbayan niyo. Nakaturugan ti anak mi, manunay mi, idi na nakapagsalita kami manin iti asawa. Janet, darling, talagang hindi nakayat. Ore kasunod ti panangalaluko ko kay Kuana. Tapno makapagsasango tayo nga talo. Di nakayat Awang kano ti rupa ng isarang na kanya. Style yun bulok. Ado ti text na. Iti cellphone ko. Nga naiturong kay ka. Kaya mo basahin? Dito yun. Inawat ko ti cellphone ti asawak manunimik at binasak. When? Binasak da ti text ti babae na naiturong kanya. Kunana. Siyak ti kang runaan nga dumawat iti pamakawan mo, ate. Ate, ububingim siyak, tanudyak kuma sinulsulusog ti asawam. Siguro ket awang kuma tinagbalin nga relasyon mi. Inayat ko ti asawam, ate. Nga mawan ti nariknak nga ayat na kanyak. Tapat check na siya katipat patig na unay-unay. Adayo akon, di talawag. Inak ti adayo nga lugar, tapno alistuak nga malipatan. Alistuak nga makalipat. Siyak tunti muna ngagbali ti SIM card na. Ulitek ti dumawat ti pamakawan mo, ate. Kadi karakararag ko nga sapi ko ta awan tunti kas kanyak nga magriripok iti relasyon niyo. Sapi ko tagda na yun ang tiragsakyo. Style yun bulong. Ngimisuday ta tipod no, darling. Jack pulos na ibaga ti I love you keng kuana. Ta ibaga ka mismo keng kuana nga awan ti sabali nga patpatig ko no saan lang nga siksika. Style mong bulong. Ngakit ti ayan na. Ingka surutin. Kanta kayong tiagdan na. Panawan na kami ti anak ta. Kaya mi ti agbyag. Naragrag sa kami pa yung awang ka. Saan ka pilitan no? Saan ka pilitan nga dagos ang mamati?
kadagiti bagbagak Janet. Tanas sa diwa pa ilang ti sugat iti puso. Ngayon palubusan ng tasak lang ti mga agas idayat sa nga sugat. Ipaneknek ko ken ka. Ngawan ti sabali nga patpatid ko no. Sana siksika. Nailiw anak laeng. Nakalipatak ti apagapawan. Ngamita, kadya ko ni palubos nga makalipatak. Ken mayo o anak. Ikanikchak din. Jak tun ulitan pa iti mga sugat ti puso. Ikanik. Dagita manong nemi, dagiti naimpas ni kan nga panagkarin ni Marvin kanyak. Ket kadagiti dimteng nga aldaw, impaneknek na nga talaga nga wanda ni Trejo nga babae. Ket nakadungdung mo nga nagserbi ka na kami. Da kami nga gina, ti pagserserbian na. Tultulungan na nga garamit ti ice candy, itultulnog na kadagiti mapangko pag isusuran kadagiti tagilako. San tumapan mat nagpasada. San tumapan alain ti anak mi ti eskwela. Ket umay dak tumaten sunduan no agteksakton nga may nakun alain. Aging ka manon nemi ngayon inot mo't lang nagsubli dati nga panagtalek ken panagayat ko kini Marvin. Mapnek akon manong nemi, mapnek ak manen, kadagiti irut, dagiti arakop na, ken mariknak manen, dagiti dati nga magustuak nga para, dagiti bibig. Oh, agyamanak, darling. Agyamanak. Tanag sublimat lahingan, ti dati nga panagtalik mo kanya. Thank you. Thank you. Tanag sublimat ti panagtalik kan panagayat mo kanya. Agyamanak. Tainawat nak manin ti tapuso. When, inawat ka manin Marvin. Inayat ka manin. Ket sabi kumata dinaktok man na saktan. Tadyak lamon. Aman no, saan kuntun ng pasubli pa iti panagayat ko ka? Numasaktarak to manin. Santun dyan. Ikarik. Jak tun ulitan pa itidakkel nga nagbidutahak kan nagbasulak. Ikarik ken ka. Ken kanayon nagkakarkari ti Diyos. Nga jak tun labsingan ti bayas sa kadagiti kang runaan nga bidin na. Kanayon nakton nagbuteng ken kuana. Ket nagtultuloy nga ruden ti ragsak mi manong nemi ket nagtultuloy pa nagtinulong mi nga nagtrabaho. Agtinulong kami para tinegosyo nga ice candy sana irapin pasada. Aging gana dan kami ti may kaduang anak ni Junior. Ken may katlunton ken maudin ton ti adda iti saklot ko nga karkargay. Tamasikukak maten. Hustunan mano. Hustunan ti talo nga anak mi. Kalpasan nga maipas nga ikunto. Dito si Kuko. Dito nga rod, manong name iti pakabuklan, ti kaslay di kalmalay nga paset ti biyag ko kinayat at yung tupulos manipatan. Kat sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwliwak kan magsarmingan ti biyag, karigiti padak nga nagbuya, kan nagdengay. More power to your program, manong, and God bless. Tuyag yaman nga ading mo, Janet, itilawag sila. Thank you, Janet. Makaturog na kayo. Apo, nata makaturog ang kabasbasa sora din. Thank you, ada kita nagdanga, kaya